Lamsogo hai ane channel jotonon sari kaham tini chande ge tini kisa res khaitongka res khaititei salbo thangka gaga kisa bari berai nanya gena hnei bari phaimani watirok bo krui aboni bagai mukiteng rok bahai tongmai nain phaimani belai khano mukiteng rok khoi tongmai kha satongni bagai nanya di thanayo wati phai mogodam rok motamuti ham tongkha ke ko wati waya sere barung suka mukiteng bari mukiteng rok nadi denta rok tang ba khena di denta rok belai ko hoicha hai stung tongmaisu chemanom jo bai tang ke mogodam rok toris tongkha belai kheno marung kha nanya di kaisa ke baring ni to agirong haingli agirong ba mo jisto mas phage jotono chabaya barang kha naji thanayo mogodam rok belai khano kahamung tongmani wati wayangai chaksis ma thangbai siu oba ke bahakeng sine no wati waya chatungmang bari pura thaisa kunphano krikya sap ran chai thangmai kya satungni bai ta da dong yang nasi deh adong kan ta ra bro ba Jishu raja azai phai kya Jishu raja azai phai kya dari baca dari Jishu raja azai phai kya Jishu raja azai phai kya ani jethimang gan khanai me yabo masana kasram ahir botam na juk wabutam chugomo sundui bubar no se sa joi khunju wa daw khunju ro ga hab ko khunju khanagla gulai gona na tu khana sinla baki sei ba kaja no nogoi la khagi nyam tada ara adong tada de kung na chi ai ala kai tungmani nogo tongsin tongoi aram nanglia pura mukhang rok chakchima thaka sigang bahan karen rok salam laiye mukhang chatung pura nangmani na kachak sin to koik dinan mukhang video kachak mang se kai tangchi tungmani bari wo phai mukiteng na titei or sa sungma tongchi ko ma sa do bona sidi Jishu raja ta manam ka tini bisi motom ya ta manam sa tini adong babda phule da makeup ro khai phele da ha makeup ro khale le da kok saga de kok sayang dang ka thuman baza drabla tung plaza gung marang kata tung kha mar ka no satung rok bayap chong norok bahan tung jok ba kina ne ang kha khlayo
bufang tola rogo ang katibu jujau ngo bufang kore hai pun sino bo ang bufang rok koto ni chong layang tike kai o jaga achuk tong na nei achuk tong khata gan mà cái này nhớ chứ tung mani nei berai tong te ko sin nong manai call khai jong video calling agor tola tong te có phải tong kha có adulung song phải dong kha tung mani asa ka tung kha wag rok nai ne ding ko yang video calling bo tongo video manai dai bo kha gor tola wag rok wa han tung jaw ko banai di ngo ni pi kotor kok sa de bao khóc sầu à ni pi kotor bai cái gì cái hello nga de ngo hello de chỉ có cho cho tai sing di kira mala da thanga chaga de ni pi bai bai ap song chatung tung mani tai tong chu kri ka oro baisa tong nai suka asaka tung ka pa tung na ni tung ka cái con đi tí con đã đi chỉ khai lấy